Topa maipha zong khawm ding, cing ngiat ding. Halleluiah. Ina thungetna makaih ziahziah Numang Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu zingsang thunget lamah pai ngiat pawlpi mite a lamdang Topan thupha hong pia ta hen. Zingpha kici ni ei guai. Zingpha, zingpha, khat, nih, thum, shalom kici ni ei. Shalom, khatvei lai. Shalom, khatvei lai. Shalom, na kiangate tawh na kiho ta vo leh, Topan tu zingsang nong dam uh hiam o na kici vo. I thunget sung khawngin i kiang khawm i na kibehlap thei mate. Sia Suan zong kikhawm thei, napi tak lungdam. Ka laisai, ka laisai, Nipi ni zingsang. Muanlal hehpih takin a ka iPad le ka phone. Oh, sorry. Lungdam ei. Ina, Muanlalte, tangvalte pawlkhat biakinn na giak ngiat uh ina tu zingsang maw, thupi mahmah ei. Zingsang ina, hih bang ina khangno Pasian a it mate. Topa Pasian in pawlpi sungah i tate sung hong muhsak khak pen angtang ngiat hi hang. Halleluiah. Ina, amah tangval pawlkhat zu khong dawndawn kham suak ina, inn ciah nawn lo tampi tak leitungah om ahi ve. Tuate lakah biakinn khawngah giak ina, pulpit tung khawngah lumi thiat cih bang, tanote khawng i muh pen, mataw, tangvalte khawng i muh pen angtang ngiat hi hang. A hampha ngiat hi hang ei guai. Tu zingsang i Bible study ding pen, tu zingsang a i simsa lian mah teel hangin maw. Tu zingsang a i simsa hi ina, a hang ina Pasian thu sungah, Sia Zem Pau Pun tu sungah hong lai post khat ah, hih hun nunung sungah a kip pen Pasian kammal bek hi, a kho taktak pen Pasian kammal bek hi ci. Ina, i khangcin nading ina, i thu, zung i khak nading pen leitung lam hi lo zaw ina, Pasian kammal sungah zung thuk i khak ding napi tak thupi. Halleluiah. A sim bek hi lo ina, hih ka sim Pasian kammal ka nuntakna bangzah thu hong gen a, ka nuntakna bangzah lam hong lak ina, i zung, mataw, singkung khat ina a nuai lamah zung a khaksuk mah bang ina, Pasian kammal, Pasian thu sungah ka simsim Pasian kammalten zung hong khasak hiam cih mate. I mimal kima i kisit a, nisim a i Lai Siangtho simte pen pongman ciang bek a ngaihsun het lo a, mataw, ina i khantohpih ngiat ding. Topa sungah picing ina a itna i telna sang ina, nidang a i telna sang tuni tel zaw, amah nidang a i itna sang tuni it zaw, ama thu sungah i thuak zawhna nidang ina thuneu cik khat ah tawh Pasian mawhsak khai zong, kua khat tawh a mawhsak khai le zong, i simsim Pasian kammalte tungtawn ina thu lianpipi piang ta leh, kuamah mawhsak se loin, Pasian zong mawhsak se lo ina, aw, ka picin nading Topa deihna hi ei ci a, mataw, i sim Lai Siangthote tungtawn ina Topa Pasian ina haksatna tam semsem a kimu thei lamah, a kimu thei lo lamah i zung hong khasak semsem ding a, leitung lamah i khak le bel i tunglam hong keu ding a, Topa sungah i zung i khak leh a keu tawh kibang pial ta lehang, a tawntung a kip ding, mataw, huihpi tuihualte, guahpite hong susia zo lo ding. Tua ahih manin ah hih hun nunung a dingin ah i kip nading pen Pasian kammal bek mah om lai ahih manin ah hampha ngiat hi hang. Zingsang zong sim khin, tun zong khatvei sim leuleu ni in ah, Efesa a lian 4 a neu 1 panin ah 16 tan maw. I muh kim a leh, hehpih takin ah Lai Siangtho hong pua lo zenzen i om leh zong, i tut veve, na i lang sung hun i lak veve, na phone uh pan ahi zong kisuang lo takin na en un. Kei zong khat veivei phone pan en ngun mahmah ing maw, Lai Siangtho pen. Ahi zongin ah, a bu mah ngiat ah i puak ahi zong i mitkha cian thei zaw deuh mate, i mitkha i gitte cian thei zaw deuh cih tawh a bu mah a na sim tangtang hing. I vekpi in ah kituak takin simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Kha Siangtho hangin pumkhat hihna. Tua ahih ciangin Topa na ka sepna hangin thong a kia keimah in note nuntak zia dingin a hong deihna tawh a kilawm a kituakin na nuntak nadingun ka hong hanthawn hi. Kiniamkhiatin, thunemin, lungduai-in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh kilangsak un. Kha Siangtho kimakaihsakin, khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. A kibang lametna khat bek a ngahkhawm dingin Pasian in note hong sap mah bangin, Eite khempeuh pum khat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah a neikhawm i hi hi. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. Mi khempeuh Pa ahi Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi-in na khempeuh hih kimin mun citengah a om hi. Ahi zongin eite khempeuh in Khrist hong piakna tawh kizui-in siamna a tuamtuam khat ciat i ngah hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah a sanna munah a paitoh ciangin matsa salte tampi paipih a, mite tungah letsong a pia hi, ci-in na kigelh hi. Paito a cih ciangin bang a cihnopna ahi hiam cih leh, a leisung a thuk penna munah paisuk masa khin zo a cihnopna ahi hi. Tua ahih manin mun khempeuh ah a om kim khit theih nadingin a paisuk mipa pen mah vantung a sang pen dawn nangawn khengto-in na paito hi. Amah in mite tungah siamna a tuamtuam hong pia a, pawlkhatte sawltak nasep a sem ding, pawlkhatte kamsang nasep a sem ding, pawlkhatte thuhilh kawikawi nasep a sem ding, pawlkhatte pawlpi kem nasep a sem ding le pawlkhatte laihilh nasep a sem dingin a hong seh hi. Hih nasep a tuamtuamte khempeuh a sem dingin Pasian mi khempeuh kigingkholsakin Khrist adingin na semin Khrist pumpi a khansak theih nading deihna ahi hi. Tua hileh Pasian Tapa i theihna le i thu-upna ah kithukhatin eite a khangcing suakin Khrist cingtakna ciang i banto ding hi. Tua hun ciangin thu-upna lamah naupang i hi nawn kei ding a, mite khemin a khialsak thei mutna hangin i sukhoih i tohoih nawn kei ding hi. Itna lungsim tawh thutak genin lutang ahi Khrist tawh i kibat dongin i khangto ding hi. Ama ukna mangin pumpi na a tuamtuamte a kituaktakin kizom a, amaute limtakin a kizop dimdiamna hangin pumpi pen pumkhat a suak thei hi. Pumpi na a tuamtuamte in amau sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin itna hangin pumpi khangin a cingtak a suak thei hi. Amen. Ka laisai nuamtak ei maw taw, Lai Siangtho i simkhop ngiat mate a gingkhia i sim pen thupi hi. I lungtangah tangin ah, i bilkha tangin ah, tua in ah i nuntakna hong kem maw, hong uk in ah, Lai Siangtho i sim tak ciang i simkhop ngiat pen nakpi tak thupi sa ing. Khai le guai, tu zingsang a i Bible study pen Kha Siangtho hangin pumkhat hihna ci-in ah, Efesa i et tak ciangin Efesa lian 1, 2, 3, Efesa lian 2 a neu 8na le 9na cihte khong mah a kisim ngun mahmah maw taw. Hi in ah, Jesu i neihna hangin ah, i upna hangin ah hotkhiatna i ngahnate, upna hang bekin ah hehpihna tawh hotkhiatna a ngah ahihte Paul in ah hoihtakin na sutsuk in ah, ahi zongin ah Efesa lian 2 a neu 10na bangah mate, upna hangah hehpihna tawh hotkhiatte hi hang a, tua bek tawh a pha hi lo in ah, eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin, kipawlna i cih pen ei Lai Siangtho sungah nakpi takin thupi hi. Kipawlna i cih pen ei hanciam tawm limlim tawh kipawl thei lo Pasian tawh. Pasian tawh i kipawl theih nadingin Pasian lampi a khun khat om in ah, tua khun pen Jesu Khazih eite a ding hong pian tua i up tak ciang bek a Pasian tawh kipawl thei. Pasian tawh kipawlna thuman tak, thudik tak thei lo pi a, Pasian tawh a kipawl khin mite nuntak zia ding tawh tampi tak Khristian nuntakna ah kigawmgawp kha in ah, khat veivei thu um lo mite tawh bang tawh i kilamdanna om lo thei. Amau zong Khristian lai bekbek hilh, gamtat hoih ding hilh, thuman banga thuman ding hilh mate, in a nu le pa zahtak ding hilh, a kilamdang vet lo tawh kibang hi. Ahi zongin ah eite pen, amau a pen leitung ciang ahi kei a leh thupha ngah nading ciang ahi zongin ah a ngaihsutna uh tawh thu a kihilh zong hi kha ding a, ahi kei leh vantung a tun nading uh a gamtat hoih nei ngiat ding ciang kihilh hi kha ding a, ei ah leuleu pen Jesu Khazih i upna hanga Pasian in ah amah tawh hong kipawlsak kik. Eden huan ah a kikhensa, mawhna a kikhensate pen Pasian mah in ah hong vaihawm in ah Eden kongkhak hong hong kik in ah, tua pen Jesu i singlamteh tawh hong hong in ah, a sisan tawh hong hong in ah, tua i up tak ciangin ei pen mawh nei mahmah khat le a kihuai mahmah khat le siangtho cih tak a siangtho, mawhna tawh khat tawh a kisukha thei lo Pasian pen kipawl thei. Tua pen hanciamna tawh, thukham zuihna tawh, hihzawhna, zonzawhna tawh a kingah hi lo in ah, ei mahmah hong zongsuk ahi Jesu, a Tapa Jesu i up tak ciangin ah Pasian tawh kipawlkhawm ci. Ahi zongin ah tua mah Pasian tawh i kipawlkhop ciangin ah ci, i nuntakna gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ahi hi. Hih pen eite a omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi ci ngiat. Halleluiah. Tuuno pen leipian ma peka a kisehsa hi a, Jesu pen mawhnei mite a ding a kigo dingin ah leipian ma peka kisehsa ahih mah bangin, tua tuuno sisan a um mite, Pasian tawh a kipawl mite in ah gamtat hoih nei-in nuntak hoih a neih ding zong a kisehkholhsa Pasian i design hi ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i gamtat hoih kei khak a leh, piangthak khin i napi in ah ei ut bang i gamtat khak a leh, Pasian i hong design dan a om lo hi bek hang a, ahi zongin hotkhiatna i cih bel, ahi na, hotkhiatna i cih bel, Pasian tawh kipawlna i cih bel i upna tawh i ngah hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah Pasian tawh kipawlkhawm khin mite a dingin ah ci-in ah, a masa lamah khatna, nihna, thumna ah Pasian tawh kipawlna hong limgen mahmah in ah, Khrist hong itna tawh hong khup in ah, tua khit tak ciang lina i tun tak ciangin ah, tua banga Pasian a umsa mite, Kha Siangtho lamlahna tawh Jesu Khazih Gumpa le Topa a sang theisa mite pen pawlpi khat sungah hong om in ah, tuni a i Lai Siangtho sim pen local pawlpite tungah lai kikhak hi. Tuni in ah ZCA pawlpite tungah lai hong kikhak bangin ah, mimal khat kimte a za thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Piangthak thu mi khempeuhte tungah hong kikhak bangin a za thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. A diakin a Lai Siangtho siamte kan ta ciang local pawlpi khat a dinga thupi mahmah, Kha Siangtho hanga pumkhat hihna, Kha Siangtho hanga kithutuahna, Kha Siangtho hanga kithuman diamdiamna, Kha Siangtho hanga hong piak talentte, hong piak letsongte kitukalh het lo a, Khazih pumpi lamkhop nadinga harmony taka mate, kituak taka tonkhawm thei ding cih a deihna tawh Paul in at hi ci-in ah kigen hi. Tang khatna, tua ahih ciangin Topa na ka sepna hang thong a kia keimah in note nuntak zia ding hong ci pah lian hi. I nuntak zia ding, Pasian tawh a kipawlkhawm khinsa mite, hoih lopi, dik lopi, a mawhpi mah, midik a kisang, mihoih a kisang mite kikaikhopna local pawlpi ate nuntak zia ding a genna hi-in ah, kei Pasian hangin a thong a kia ci-in ah, Lai Siangtho siam tampi takin ah, commentator tampi takin hih pen Paul uh thong taktak a kiatna a gen hi lo-in ah, amah pen Pasian i sila bangin a kigen ngun mahmah mate. Ama deih banga gamta nawn lo, a lamzuih kilamdang ta, Kha Siangtho i deihna, Kha Siangtho i sawlna bangin ah nungta in gamta ta ahih manin, kei pen Gentile mite tungah lungdamna thu tangko dingin Pasian in a tuam vilvel in, zani Lai Siangtho simna sungah in ah hong seh ci ahih manin, amah pen tua i Pasian i sapna sungah thong a kia bangin a kingaihsun. Ci le sa taktak tawh thong a kia a genna hi lo hi ci-in ah pawlkhat in gen maw hih pen. Amah pen Pasian i deihpa nungta ding, Gentile mite tungah lungdamna thu tangko ding. Nidang a sep ngeite pen sem nawn lo, nusia ahih manin, ut in ut ta kei leh Pasian sapna lam kihei ta ahih manin ah Pasian a dinga thong kia dan mate. Nidang a Jesu Jerusalem a gualzawhna tawh a lut Palm Sunday ni a i gen theih zel dan a, lano kikhih pen a kigo dinga kikhih lo-in ah, zanglo kai dinga kikhih hi lo-in ah, Jesu tuan nading hi mawk hi. Halleluiah. Khat veivei local pawlpi khawng ah zong, ahih kei leh innkuan sung khawng ah zong, piangthak in a suahta ta, suakta ding hi ngiat ahi ve piangthak pen mate. Ahi zongin ah thu tampi takah i suahtak lohna tampi tak om. I ut bangbanga i pau ngam nawn lohna mun tampi tak om. I ut bangbang puannikten puansilh i silh ngam nawn lohna mun om. I ut bangbang i gamtat theih nawn lohna mun om. Tua pen Paul uh cih mah bangin ah Pasian a dingah eite pen a minthan in ah ama thong a kia mate. Paul in ah tua bangin kigen in ah, keimah tua bangin ah Pasian deihna bang nungta dinga, Pasian sawlna bang nungta dinga thong a kia keimah Paul uh in ah note nuntak zia ding kong gen ding ci. Halleluiah. Tua hi tak ciang i pianthak khit tek bek tawh a pha hi mah lo in ah, i pianthak khit tak ciangah i picin nading, i nuntak zia ding cih pen ei mahmah in zong sin kul ding a, den a cih mah Pasian kammal ei mahmah in sim in ah, tua sungah zung i khak ding pen nakpi tak thupi hi. Pianthak zawh sawt mahmah in la dawng khat zong ngah lo. Mate, worship a kihelel in ah, la dawng khat zong ngah lo cih bang hi thei lo. Ahih kei leh Lai Siangtho tang khat bek zong lot ngah nei lo cih zawzen mate, ahi thei lo thu hi mawk hi. Tua ahih manin ah i khantoh nading, i khancin nading lampi i zuih theih nadingin ah, tuni in ah phatna biakpiaknate thupi mahmah a, Lai Siangtho Bible study te thupi mahmah, sermon ngaihte thupi mahmah, thu-um mite tawh fellowship nei in ah i home cell te ah sharing i neih zelte pen a nak thupit mahmah hi. Bang dingin ah thupi, vantung gam i ngah nading hi nawn lo. Leitungah i nuntak sungin ah picingin lutang ahi Jesu Khazih tawh i kibat theih nading, i gamtatna ah, i kampauna ah, i khuahek zia ah, midangte tawh i kizopna ah Jesu tawh i kibat theih nading a, tua thu-um mite tawh i kithihtuihna mate, i kizopna pen tampi a kulna tuni a genna hi. Tua ahih manin nambat khatna ah tang 1 pan tang 9 bang mu hiam cih leh unity in our work ci-in ah, thu i up khit tak ciangin ah i vekpi-a i siauhna kibang ta. Jesu lam en kawmin ah i vekpi-a lam a pai ta hi hang. Piangthak i cih pen i to kilaih hi. I kituiphum ni-in ah nisimin ka ciam phapha ding. Hong kaihna na ken ka zui ding, ama thu gen leng nuam ka sa mate. Hi in ah ka kamciamsa nisimin a ciam phapha. Aw Topa, nangma nungzuihna zani khial kha ngei, tu zingsang khat vei a thakin hong ki-ap kik ing ei. Kei deih nai lo, nangma deihna ci-a thu-um mite pen i zuih kibang ta. Tua hi tak ciangah i paina lampi a kibang ta hi tak ciangah unity in our work ci-in ah i nuntak khuasak i mungtup lam kibang ta ahih manin ah, bang ei pau in ah nuntak khopna, kithuthuahna, kipumkhatna. Halleluiah. Tua pen i sepkhiatna hi nai lo. Khristian khat in ah i nuntakna, pawlpi ah biakpiakna sungah, local pawlpi khat ah i nuntak khopna, ei pawlpi bang hi leh i sep, ya, bang a, biakpiakna i lui khopnate, thu i nget khopnate, i nuntak khopna ahi ve. Tua khit tak ciang home cell khawng pai a i ki-share khopnate, tun Zoom home cell bang nei mate. Home cell pai man kei teng koih Zoom bek ah cin tua tak ki-share khawm. I nuntak khopna ah unity, kithuthuahna. Tua gen hi Paul in ah, khatna panin gukna maw. In ah, nihna ah kiniamkhiatin thunemin. Tua i nuntak khopna sungah unity nei a i nuntak khop diamdiam theihna dia kisam mahmah pen tang nihna ah i vekpi in simkhawm ni, khat, nih, thum. Kiniamkhiatin, nunnemin, lungduai-in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh na kilangsak un ci. Halleluiah. Nambat khatna, kiniamkhiat ding, nunnem ding, lungduai-in om tawntung un. Thu-um mite pen hua lamate tawh kitawng ngei khol lo ding hi hang ei. I kimuhpihpih teng mah tungah bang kisam masa? Kiniamkhiatna kisam. Nambat nihna, i kimuhmuhpih teng mah tawh local pawlpi khat sungah i kimuhmuhpih teng mah tawh thunem ding kisam, lungduai ding kisam. Halleluiah. Tua banga om ding pen om pak ding hi lo in ah om tawntung. Kal simin nipi sialin, tu nipi ni, mai nipi ni ciang kimu kik, kimawk ahih tak ciang nungta khawm. Unity in our work mate. Jesu lam i zotna munah i nuntak khopna sungah tua bang gamtatnate kisam hi ci. Nambat thum, tang thumna, Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. A tungah i ki-itna pen bang tawh lak ding ci ei ta? Khat le khat na kihuhna tawh na ki-itna uh na kilak un ci. I pawlpi bang pen tua lam khatah mate, i sumpi khiatte bang pen upate na hih dingin ah khat le khat i itna tawh mimal a ken hong it ding ei i cih theih loh hangin ah, dong uh na khiat tak ciangin local pawlpi khat sunga om na lamtotpih a kibang mi khat tungah na itna na lahna hi. Halleluiah. Itna i lahna maw. Tua mah bangin a nuai-ah Kha Siangtho kimakaihsakin ci. Khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un ci. Halleluiah. Khristian thu-um mite pawlkhat i hihna hong susia thei, thuneu cikcik, thupi khol lo, minam vai, beh vai, khuavai khawng om thei ding hi. Ahi zong kipumkhatsak taktak pen Jesu pumpi sungah eite a hiangte i manin ah hong kipumkhatsak thei pen i Topa itna hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang Kha Siangtho lamlahna tawh ci. Kha Siangtho lamlahna tawh biakpiakna khawng i lui khop tak ciang Topa in ama itna mimal khat kim a ding hong khiat in ah tua sungah a kua ci lo, i vekpi a ki-it diamdiam theihna mawte, a ki unity taka, a kithutuak ta nuntak khop theihna hong luang. Tua lai munah i mangngilh het loh dingin Kha Siangtho kimakaihsak un ci. Halleluiah. Kha Siangtho kimakaihsak ding. Tuni ka nuntakna suakta pha kei veng aw. Tuni ka Lai Siangtho sim nuam kei ve aw. Tuni ka biakpiakna cih leh ei hihna hi a tua pen. Ahi zong Kha Siangtho in hong makaih tak ciang nuam ding hi. Halleluiah. I muh dan hong nuam ding a, i zak dan hong nuam ding a, khatpeuh tawh i kizopna hong lem lel hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho kimakaihsak un ci. Tua pen, tua zong Kha Siangtho kimakaihna tawh pawlkhat na hihna uh bang ci, kipsak. Tawmvei sung hi lo, kipsak tawntung un. Halleluiah. Kipsak tawntung un ci. Lina ah, a kibang lametna khat bek a ngak khawm dingin Pasian note hong sap mah bangin eite khempeuh pum khat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah hi. Khat bek, khat bek, khat bek tampi tak hong gen mate. I lametna pen khat bek hi. Blessed hope i cih pen thuman taktak i hih leh i vekpi in, i sanggam Seven Day te bek hi lo. Seven Day Adventist i cih pen Jesu hong pai kik ding Advent mate, a ngak ngiat mite cihna hi ve maw. Amau bek hi lo. Thu miman taktak i hih leh blessed hope i cih pen leitung ciang bek hi loin. Halleluiah. I Topa Jesu amah mah a kahto a, hih bangin a kahto na muh bang tektek un. Halleluiah. Ni khat ni tak ciang hong kumsuk kik ding hi ci ngiat hi. Blessed hope taktak pen Jesu hong pai kik ding hi ngiat. Tua hi tak ciangah tua lametna khat a nei khawmte hi hang ci ngiat. Halleluiah. Jesu hong pai kik ding a om lo khawng om leh bel i kipumkhat nop hang ngamsa sim kha ding ahi ve maw. Tua ciang hih local pawlpi sungah genna sungah pen i lamet a kibang hi. Topa Jesu hong pai kik ngiat ding, a mi siangthote hong khawm ding cih pen a lamette hi hang. Tua khit tak ciang khat bek lakah bang gen lai hiam cih leh a kibang lametna khat bek a ngah khawm dingin Pasian in note a hong sap mah bangin eite khempeuh pum khat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah a nei khawm i hi ci. Eite pen pum khat bek koi tengah, itna sungah, Jesu sungah, halleluiah. Jesu Khazih pumpi sungah Kha Siangtho in ah hua lamah pawlkhat hong la in Jesu Khazih sungah hong phumsuk hi. Hih lamah a gilo mahmah khat ahi pial zong hong phumsuk, hih lamah a lungduai mahmah khat Kha Siangtho in Jesu pumpi ah hong phum in ah, hua lamah a vom mengmeng khat mate, Africa lamah a vom mengmeng khat phumsuk in, hua Western lamah ngo cih taka ngo khat phumsuk a, nisuahna lamah mate emsa bang hiuhiau eite pawl dan mate international melte hong phumsuk in ah Jesu sungah pum khat hi hang. Halleluiah. Tua hi tak ciang pum khat i hihna pen Jesu sung bek hi. Topa'n thahatna ngah ta hen. Pum khat i hihna Jesu sung hi. ABC te zong hi masa lo in ah pum khat i hihna hih hun masa lai in ah amau thu um mi le thu um lo cih bekin na kikhen uh hi. Jesu nungzuite le Jesu nungzui lo cih bekin na kikhen ahih manin ah pum khat i hihna taktak pen biakna pawlpi minte hi masa lo in ah Jesu sungah pum khat i hihna. I lamet zong Jesu hong pai kik ding ci-a i lamet mah bangin ah, tua khit tak ciang khat bek ahi Kha Siangtho ci. Halleluiah. Kha Siangtho. Kamtuam hi lamahte pau ta leh, lamahte pau kei ta leh, lungdamna thu telsakin hehpihna thu hong puak Kha Siangtho a nialte mawhna kimaisak thei lo ding ci-in ah nunian nungin ah Hebrew sungah hong sim zel. Lungdamna thu, hehpihna thu, gupkhiatna thu i tel nadingah Kha Siangtho in hong pua lengleng in ah hong telsak tengin tel ahih manin ah tua lai munah eite pen Kha Siangtho khat a ngah khawmte hi hang. Halleluiah. Ama mi le mi lo i kilamdanna, thukhun lui lai in Abraham tungtawn ama mite pen bang tawh ciamteh ta guai? Vun atna tawh ciamteh hi. Thukhun thak sungah Pasian ama mi le mi lo pen bang tawh ciamteh hiam cih leh sunglam vun atna hi. Sealing with the Holy Spirit. Pasian mi ahihna pen bang tawh ciamteh? Kha Siangtho tawh ciamteh ngiat. Halleluiah. Kha Siangtho tawh ciamteh, tua pen ni tawp ni dongah kimang ding hi a, i lamet khat ahi Jesu hong pai kik tak ciang tua Kha Siangtho tawh a kiciamteh khempeuh pen hong lato kik ding. Halleluiah. Tua hi tak ciang khat bek lametna nei a, khat bek pum khat sungah omte hi hang a, tua mah bang Kha Siangtho khat bek a ngah khawmte i hi hi ci. Maw, tua pum khat i hihna, tua ngana Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah zang khawm i hi hi. Khat bek viveng paisuk. No other name. Mate, min dang om lo. Jesu in Topa hi. To dang om nei nawn lo. Topa khat bek, upna khat bek i cih tak ciang hehpihna hangah upna tawh hotkhiatte hi hang. Halleluiah. Hehpihna hangah upna tawh hotkhiatte. Tua i letkip nak leh kipumkhat loh theih nadinga thu nawngkai pawlkhat in ah hong nawngkaisak zo lo dinga, hih upna bulpite. Paul in ah Timote kiang khawng gen tak ciang upna bulpite khahsuahna nei ta uh a mate, tampi tak na gen. Upna bulpi cih pen tua i khilsuk daudau teng hi pah lian hi. In ah, tua khit tak ciangin ah, tuiphumna khat bek mah zangkhawm ci-in ah, tuiphumna zong bel a kilamdang tawh a kibat hangin ah lam khat mah a kibang veve hi. Jesu a um lo buang kuamah kituiphum om lo hi teh, lam khat pan Jesu min tawh kituiphum zong kici thei. Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui sungah, mate, ken hiah Siamah San Cing tuiphum ci bang ni. Amah Jesu min tawh a kituiphum ding, Jesu um ta i tak cianga. Ken ka tuiphum tak cianga, kei hong sawlna om mah bangin, Jesu na um takpi hang, um takpi hang a cih tak cianga amah pen Jesu min tawh a kituiphum suk ding ahi ve. Ken tua hi leh, na kam mahmah tawh Jesu um ing ci-in uankhan na hih manin, Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui sungah kong phum hi, ci-in ah, a kilamdang ding tawh a kibat hangin ah, hih a tunga teng a kibat nak leh zong a kilamdang luatna om khol kei ci-in ah kei bangin ah sang ing maw. Tua ahih manin ah tuiphumna khat a zangkhawmte hi hang. Tua khit tak ciangin a gukna ah, mi khempeuh Pa hi Pasian khat bek om a. Halleluiah. Ka lei tua midang peuhmah Pa, Pa, Pasian bek mah Pa. Mi khempeuh Topa hi, na khempeuh hih kimin mun ci tengah a om hi ci. A masa teng man ta ngei. A nihna, a thumna, a tomin gensuk ziau ning in ah, tang 7na le 12na leuleu tak ciangin ah, unity in ministry. A tunga teng denga ka cih kipumkhat theih loh pi-a na i sepkhop nop hang, hong lem lo tuttut pahpah kha ding. I focus kibang nawn lo hi ven, i lamet kibang lo hi ven. Ahi na leh, Jesu hong pai kik ding lamen lo khat tawh koici banga na semkhawm thei ding? Upna hanga hehpihna tawh dik kisakna bek a ci khat, a ci lo, gamtat hoihna tawh a cici khat tawh koici banga na semkhawm thei ding? Tawntung nuntakna i ngah nading pen gamtat hoihna hi lo, Lai Siangtho tampi tak om napi-in, ahi na leh, tua hi tak ciangah upna khat i cih pen tua hi. Tua lo ei a nisima i nuntakna i upna tuamtuamte a tuam. Tua upna bulpi a gen hi hang. A lametna i cih zong, en zong lamen hang, ka zu en kisam dekdek ding cih lamen hi hang. Tua lametna i te a kigen hi lo hi. I vekpi-a i lamet khop Jesu hong pai kik ding. Meitua hong kilang ding. Tua ka muh theih nading pen ken singlamteh tungah a sisan um ka hih manin upna khat i neih khop pen. Halleluiah. Bang hang hong kila ding cih pen, eite bekin Pasian ta ihna teci a pang hi loin, Kha Siangtho mahmah in teci hong panpih. Halleluiah. Kha Siangtho khat bek ka sungah tua Kha Siangtho hong tenden takpi ahih manin, Jesu hong pai kik tak ciang laktohna ka pa takpi ding hi. Tua bang upna, unity in work i neih tak ciang, a nungah unity in ministry, ahi na, sepkhiatna ah kithutuahna 7 pan 12 om in ah, tua sungah pen kha thupha tampi tak hong pia. Pawlkhatte sawltak ci mate, hih teng a tomin simpak ni ei. 12na pan sim ni ei, khat, nih, thum. Hih nasep a tuamtuamte khempeuh a sem dingin Pasian mi khempeuh kigingkholsakin Khrist adingin na semin Khrist pumpi a khansak theih nading ahi. Halleluiah. Ka Lai Siangtho sang kah lai-in BTh ka sin lai-in ahi pen Lai Siangtho FGOBC, Free Gospel Outreach Bible College i thubulphuh hi ngiat. Pasian mite prepare, kigingkholsak ngiat ding bang dingin, kikhensak ding hi lo. Jesu Khazih pumpi lamkhawm dingin, bangte tawh lamkhawm ding? Evangelist nasepna tawh, apostle sawltak nasepna tawh, pawlpi campus a nasepna tawh, tua khit ciang bang om lai, laihilh nasepna tawh, tua khit ciang bang om lai, kamsang nasepna tawh. Halleluiah. Tua tawh Khazih pumpi pen bangci lamkhawm dinga, ei teng pen a ki-ready siset dinga Topa in hong deih ta ve. Halleluiah. Na kha thupha tel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho letsong na ngahte Topa tel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua na telna pen mun dangah zat ding hi lo a, Khazih pumpi lam nadingin ci ngiat hi. Topa in thupha ngah ta hen. Tua pen unity in ministry. Pawlkhatte thungen siam, pawlkhatte lasak siam, pawlkhatte laihilh siam, pawlkhatte lungdamna thugen a vak kawikawi mi mate, pawlkhatte pawlpi kem a vekpi-a kitukalh hi zenzen lo a, Khazih pumpi lamkhop nadinga Topa in i hiam a tuamtuam hong piak hi bek a. Halleluiah. Hei, tua tengah kithutuak ta i zat khop theih ding. A tawpna, unity in growth ci. A tungah a masa, tua khit tak ciang i sep khop leh a nuai-ah khantoh khopna. Halleluiah. Khangto khawm ngiat ding. Topa minthanna ngah ta hen. ZCA pawlpi pen pawlkhatte in fellowship mawkmawk na sa thei zanzan in ah, fellowship mawkmawk hi loin tua teng bulphuh a khangto dinga Topa phusa pawlpi ngiat hi. Halleluiah. ABC te in ah nawngkaisak zo lo hi. Hih Pasian kammal i thupisakna ka le i lametna, i upna, tua khit tak ciangin ah Topa hong piak talente sang hi ve hang. Ahi na le, Topan bang thunglak, Topan bang sem dinga hong deih, a gen ding maw, a kem ding maw, ahih kei leh a tuamtuam mate, tua khempeuh kituaktakin i paikhop theihna ka le a tawpna unity in growth, lutang ahi Khazih pumpi i bat dongin. Halleluiah. Hih lai munah 15na pan sim ning. Itna lungsim tawh thutak genin lutang ahi Khrist tawh i kibat dongin i khangto ding hi ci. Halleluiah. I vekpi-a i maban pen khantoh ding. Piangthak ciat tut hithiat ding na hi tuak lo hi. Topan mimal khat kim hopih ta hen. Tua hi tak cianga nunga i siapan hun zatna i gen pak danin ah Malaysia i tun i sah sawt mana kikhangto hi lo ahi ve mate, na ci uh hia? A tunga sawtte bang sum khol lo zok sawt thei. A ut dandan na zang gawp ai cia maw? Hong tung cilte bang cil mahmah pek khat nangawn. Ko bang ka tun cil luate inn nuai-a tui pia 70 tawh lei ding nangawn pen kileitawi kei. Pia 10 bekbek leitawi dih aw, ka tui dawn ding om kei kici kei. Ai tun hun hong sawt pianpian in ah kum nih kum thum om tak cianga a tui thawl khawng a lang khawng nusia pian ta mate. Ina kha sungah zong i kisit zel kei a leh tua ban a kipawh thei maw? A sawt man kipicing hi lo in ah cilngil taka na khempeuh mate i hih mana kipicing ding hi. Tua ahih manin ah Khazih tawh kibanga a khangcing dinga Topa hong design sa ngiatte hi hang. Halleluiah.